ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯃꯥꯅ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯔ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟꯄꯥꯟ ꯆꯠꯂꯣ ꯎꯆꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯆꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯕꯦꯖꯁꯤꯡ ꯗꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩ ꯇꯧꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤꯗꯣ ꯈꯔ illoy ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯆꯤꯗꯣ illoyꯦꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯊꯝꯅꯕꯗꯣ ꯍꯣꯠꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯚꯥꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑ ꯑꯗꯨꯝ ꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯗꯕꯅꯦꯕ ꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯦ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯁꯦ ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯕ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯈꯟꯀꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯠꯂꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯂꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯁꯦ ꯎꯆꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯎꯆꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ nupi angang gi ka nung yam na sang mo ko pataw biya de gyan kitang ta na sang gadabni sum nagi marala ribu uchi aduguma turi le rai bu hutli bu uchi singdu tamak phana bu khona gadamni ko nakoi hana dagi hena thabak phajna taw ha besu aina khangi hana dagi su tawdna su lai adubu kitang alert oyu adubu ka hena ka hemba thong ni sathaganu mioi bagi minung sianga khujik se makhoi ju hadi ising saus na madam oiduna loina wana banina adun nakoi ju kitang gyan taw ko na khara gyan tai nang da hamne khorungi commander oi banina gyan tai noi lang dai bai khangine adubu huji nakhoi gi mathakta nakhoi na Turel Laipan Hutpa khotna tawbudagi nakhoi ni ising saus thon mani haine nakhoi gi mathakta sanaya thang taw thagrabanina ngasi ai yumda sangak ba usi ama phajare mamai de kisi ki daga thamjare hayu nakhoi gi namana ba kana kana Hutpa khotpa yaumina ba gi laifam loina hairo natrabadi nang ngasi soi da bi gi khuta siragani hayo hayo namana ba kana kana no hayo jen ge khan gano nang matang khra jen da legani adu gi aseng bu do haidri baw ba nakhoi loina thon ba ngak tani aduna hayo nakhoi gi namana ba tai krai kai dai hayo